Михаил Федоров. Асли те кӗҫӗнни те. Тата тепӗр Михаил Федоров ачисемпе. Арсений Федоров, Алиса Федорова. Паян Федоровсем, Федоровсем, Леонид Захаров, Валентина Волкова, Сергей Лекеров, Дети гор Исраил Хаманаев, Ульяна, Игорь Ермаников, Кристина Александрова. Тата тусӑмӑрсем ҫак уяв концертне йӗркелеме пулӑшакансене те асӑнса хӑварас килет. Сасӑ режиссерӗ Владимир Манишев. Ҫутӑпа ӗҫлекен Федор Николаев тата уяв концертне ертсе пыракансем эпир Алексей Иванов тата Татьяна Гунер. Эпир сирӗнпе сывпуллашмастпӑр, тавтапуҫ сире тетпӗр, уявпа тепӗр хутчен саламлатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлар!